Nagokwanirie omwancho omorigereria o Getembe TV ase omogaso bwe rituko eri iga rietichikane karibu sana ekionga nakwariganirie ase ekionga chinsa isano na ibere chia bono omogaso chitariki 25 omotienyi o gatano omwaka bwe chilifu bibere 2051. Erieta riane Matilda Obaigwa Nyaboke Ben korwa ase ensemo y'ebemanyerero. Na nekero gochaka ekionga gochaka korwa ase ecounty ya Nakuru ase esukuru y'abanyaroka ya Utumishi Girls eyio ere esukuru ya academy eyio ere esukuru ase chinsemo echio ase bono omobasokano omobe bw'omorero okonyara koenekiwa obotuko bogokira rero. Ase omobasokano oyio nyare koreta asara enene boigo oyio onyara gosamba enyomba y'oboraro gose edormitory eyio abanyaroka bakorara ase ensemo eyio. Na koreng'ana na abateneneri b'esukuru eyio nigo bono banyare kwerora buna omorero oyio nigo gwateka chinsa isano nemo chia botuko gose chinsa saa sita chia botuko obogokia rero. Na nigo onyara gosamba edomitori emanyekanete buna Waithera Dormitory Block ase aborokigwa abwo baraire. Mwingi sana kwa sababu tumekuwa tumesikia watoto wengi wamekufa na wengine wako hospitali. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa sita ya usiku na yeye alikuwa dormitory ama nini ya chini na kuna ya juu. So wakati alikuwa dormitory ya chini, matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui wa, wa, ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na Mwancho omorigereria kobwatekana nomobasokano oyio nigo omowaziri bwe chisemi Mosike Julius Migos Ogamba anyara goikerana ase esukuru eyio ase bono akoenekia abene buna aborokigwa ikomi na batano nomo nigo baenekiwe gosiria amagima abo ase omobasokano oyio okorekana obotuko bogokiera rero na nigo akoera buna esukuru eyio y'abanyaroka ebwate aborokigwa bare chimi isano na isato na ikomi na batano nigo bono Chimi isano na isato, na batano na batato barenge ase esukuru, korende aase abande ase aborokigwa emerongo etano ebere na kianda banyara gotigara ne chingoma, korende abande baika konyora obogwenia, batano na babere batigarete ase chinyagitari. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. Seven of the girls were at home for various uh, reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. Uh, they were treated and 71 of them were discharged. We have seven currently admitted and one has been uh, picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate uh, incident. At the time of the fire, responses were received from our security agencies, and we'll be talking more about it from STU, KDF, County Fire Brigade, and the Kenya Red Cross, among others. The response teams, of course, managed to put out the fire by about 3 a.m., but by then the damage had already been done. We currently have our CSI in place from the DCI headquarters who are processing the scene with, of course, a view of identifying all the victims. Investigations are ongoing and there is a hotline number, number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier. And that hotline number will also be available for counseling. Mwanche omorigere omowaziri omosike Kipchumba Murkomen bw'oborendi bwaime boigo naika ase chinsemo echio na korwa ase ensemo yaye nigo atebire kera obobisa bogokora obotuki ande mono korwa ase ekiombe keria gia DCI bono bachakire emeremo yabo obotoereru bonyare koenekiwa naboigo abaibori batige koegwa obwoba chingaki buna echiga ekero obotuki bwachakire gokorekana naboigo bachie koringoria emebere y'abana baria basiririe amagima abo erinde komanyia abaibori babo ase enchera y'obotoereru. I want to ask the people of Kenya that together we stand with the families, the Utumishi Academy fraternity, and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. I also want to thank the multi-agency team of disaster response, starting from our county security team led by the county commissioner, the KDF team, the various formed up units, including ASTU, that came in very fast. As you very well know, most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support, and the hotline number has been given, which is 1199. We continue praying for those in the hospital so that they can heal and providing care and services for them. But also as we continue now to the more difficult part, which is figuring out the ones who have lost their lives, as well as informing the families once we get to that point. So as we stand here, we stand in solidarity with the parents, with the school, with the wonderful people of Kenya, the families and the friends and everybody. Gotigana naye omwancho omorigereria amasabo y'ense ya Kenya ane mono akoragwa n'abarai korwa ase eserekari naboigo korwa ase ebunge nigo anyara gokorekana ase omobagani o Safari Park ime y'omochie o Nairobi. Amasabo ayio amanyekaneti ase ekenyamorero buna National Prayer Breakfast nigo bono anyara goikeranwa nomorai bw'ense ya Kenya, omokonyi oye, abanogeri bonsi babere b'ebunge eri ye Senate naboigo ebunge enene, naboigo egati y'ababwatani, abawaziri, naboigo nonye nabageni korwa chinse chia isiko ne chingaki echio nigo banyara koraria buna amasabo ayio nigo arakonye kobeka omorembe naboigo koenekia buna abakenya banyare gokora okobwaterana na gotwara ekerenga ekemo. To attend this annual event that occupies a special and honored place in the calendar of the Parliament of Kenya. It is also my singular honor to warmly welcome all our foreign guests who have traveled from different parts of the world to join us for this year's National Prayer Breakfast. Your presence demonstrates the enduring bonds of friendship among our nations and affirms our shared belief that leadership anchored in faith, integrity, and reconciliation remains essential to the stability of our democratic societies. On behalf of the Parliament of Kenya and Kenyans at large, we say karibuni sana. When we were navigating through what should be the theme of this year's National Prayer Breakfast, in various prayer groups that are within Nairobi, it became a reality that most prayer groups really had an intention, or rather proposed, that this year's National Prayer Breakfast be about forgiveness and reconciliation. We pray, King of all glory, that you take out every conflict, every disaffection, oh God, anything that brings disharmony within this nation. Lord, we pray today you will smoothen, oh God, and make it possible that our people will experience the joy that comes from you, Jehovah God. Dear Lord, you told Joshua many a times, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Na gokwana korwa ase omoyega oyo nigo omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto bono anyare kwera buna ase emiaka etato yaetire ense ya Kenya nigo yabeire kegosuka bosio ase amang'ana ye chisemi, amang'ana geuchumi ase esector eria yoboremi naboigo chisector ao ase aborire abakenya tibabasa gotwara obwoba ekiagera emeremo negenderete gokorekana nonye ebinto bire ebikong'u ase ense engima. We have made huge progress, not just in agriculture, in our health. I, I was with the Minister for Health and his team um, day before yesterday to look at how far we've come. I'll be having a meeting with the Ministry of Agriculture after this prayer breakfast, uh, the Ministry of Health after this prayer breakfast, because we have made strides. Teachers have been hired, curriculum has been changed, funding model has been changed. Our universities that were struggling are in a better place. We have made progress in our savings. I remembered very well when the Bible says, A good man leaves an inheritance for his children's children. And I remember going to one of the countries I, I don't want to mention to negotiate about our obligations. And when I sat with the president, and, and he was very candid, asking me, why don't you do this? Why don't you do the other? And it, it came to my mind that the Bible teaches us that a good man leaves, saves and leaves an inheritance. Mwanche omorigereria ayio nayande amange ntogenderere koyaretera ase enchera ere ya bene, gekoraga chinsa ikomi chia rero morogoba. Korende ase omobosokano oyo bw'esukuru ya utumishi y'abanyaroka nigo togotoma eng'ora enene, naboigo nekero obotoereru boganeiri chingaki echi iga obotuki bogokorekana erio komanya nki kerera nonya nomorero oyo Gwateka obotuko bwa rero. Genderera gotwara oborigereria obuya ande mono ase omoroberio ogosoa ase embeo, omoroberio o Vibes on Vibes. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Vane korwa ase ebimanyererio. Genderera koyegena Getembe TV chingaki chionsi.